Idol Dennis, please come in. Kalikagom tiya gobyerno lokal itiya po de Ilocos Norte nga mapabilag isko basurero ay itiya paypay nga sakop iti po imbes nga mapanda sa pulan dato'y underwater stations of the cross iti paypay nga sakop iti pagod babandalatan agdalos kadagitay basura itunig iti paypay iti coral sa iti nadakamat nga ili inbagana nga nakasetan dagitay grupo nga ag-scuba iti lugar para lang katuya kinat drive iti baybay nga sakop iti pagudpod Ilocos Norte in pagapay iti mayor nga dako nang dagitay matmatay nga coral reefs iti lugar isdo lang nasken iti Bracadalos iti una iti baybay ug second da hangag del kulo in duakel dagiti mga dahil nga na resources iti iliti pagudpod ang natutusan is sabi nga na scuba and clean up ng underwater kasi hindi natin maiwasan may mga garbage na nakailalim na. So hopefully yun ang isang activity and sa nutrition siguro kasi nakita natin may mga coral sa tayo na namatay na, no? So baka tusunod ng mga activities natin lalo naman sa mga scuba enthusiasts, no? Yung coral restoration. So yun ang salamat namin yan. And we already been talks with the DNR regionally because our marine conservation, no? Para sa coral restoration natin. Hopefully, focus natin yun din yan. Mapala ti mayor nga kadagiti umili nga masapot iti prosekban iti Kindalos iti baybay ang turong nga agdios iti iliti pagudpod Ilocos Norte mangnamnama ti mayor ababende operasyon ti publiko ket maliklikan ti panaka dahil uno panaka poison ti danom nga baybay nga sakop iti pagudpod Ilocos Norte. Idol Dennis Salitio, Tatak IFN.